Alah dirantang pukek jo jalo. Lah tabaok anak tenggiri. Baginyang baliak jo ne digampo. Urangnyo lansiang, codorong oli. Beh, balambuik lah ambo baliak, Jang. Ambo tariaklah dulu pantun ambo, Gampo. Ayo, agiah, Jang, agiah, agiah. Ah, danga yo. Rumpuik saruik panjang lah baa. Tumbuah sarumpun di dalam parak. Ndeh. Dek payah iduik, galau panggana. Ndeh. Dangakan lagu nan lawak rancak. Mantap. Danga ciek Empo, ah. Mau tarian yo? Deh. Ko serius mah? Deh. Serius mah? Ayam kuriak rambayan taduang, ambiak tampuruang bari makan, iko manjelo dalam padi. Amboi. Ikonyo penyanyi nan rampiang gambuang, ne digampo urang namokan, kuruih saketek pado jari. Ah, ko ciek iko labiah padia lo pantunnyo, kawan. Yo, yo, agiah. Karupuak badaruak-daruak, dimakan badarak-darak. Dahulu badannyo gapuak, kini ko iyo masih bangkak. Adek lu bapantun lah, kanjang-kanjang se. Apo lah? Padang Panjang ka Bukik Tinggi. Yo, jauah mah. Babelok jalan ka Lubuak Sikapiang. Malangnyo anjang indak babini, tiok malam lalok e jo kuciang. Iyolah, ka nasib, Deden, kuciang. Carilah bini lai. Dulu. Ah, deh. Ah. Carilah. Lah elan kapalo elan. Asa karek kapalo nago. Ah, kok anjang baun balacan? Anan gampo baun cikudo. Alah, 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 alah. Balagu lai, batea-tea aje dah. Iya. Iyo gampo. Kisah. Iya. korupsi. Kok badagang suko bana manipu, main proyek karajonyo asa jadi, nan paralu padek si saku-saku. Alah, lambuik kawan. Ha. Kurang-kurangan simennyo kasiak je banyakan. Labiah pitih bawa pulang. Ha. Agiahan ka bini. Agiahan ka anak. Nan katigo, urang nan cilako, ditutuik hati untuak kebaikan. Kok baragiah ado nan diincarnyo, ado udang di baliak bakwan. Malang urang nan co iko, iduiknyo panuah kapura-puraan. Asa sampai mukasuiknyo, amuah mangguntiang dalam lipatan. Nan kaampek, urang nan sansaro, bukan rang bansaik, bukan rang tak punyo, tapi urang nan banyak harato, namun indak bisa dinikmatinyo. Urang kayo banyak dolar, banyak ameh, tapi iduiknyo diseso cameh. Makan batimbang jo baagaan, pitih banyak indak tapagunoan, pitih banyak alah bacindawan. Ah, mantap lagu Uda mah. Mantap lah pakai M mah, kalau indak antap jadi eh. Boayo koro. Jadi singkatan dari urang bodoh, urang aniayo, urang cilako, tu urang sansaro. Baa mukasuik e tu, Da? Ah, yo itu. Urang bodoh tu bukan urang ndak sekolah, tapi malah nan sekolah tinggi-tinggi, tapi ndak pandai mancari pitih halal. Bara wakatu tabuang untuak sekolah, bara pitih habih untuak manyambuang kuliah. Iyo. Ah, tu lah banyak titel awak mancilok juo, gunoe awak sekolah tu. Ah, tu urang aniayo. Urang nan tega magiah makan anak bininyo jo pitih ndak halal. Onde. Dicilok pitih atau dikorupsi, agiahan ka anak bini. Ah, kalau manggaleh dikurangi timbangannyo. Gulo sakilo, usah 5 sendok. Onde. Rambutan sakilo, usah 3 incek. Iyo, banyak mah. Padahal awak lah payah manggaleh. Teganya. Ah, urang cilako, urang nan tatutuik pintu atinyo untuak kebaikan. Kebaikan di dirinyo hanyo pencitraan. Ah, kalau di muko urang rami, oh, tinggi unjuak tangannyo untuak manyumbang. 50 juta dari ambo, kecek. Ah, tapi di balakang gaji sopirnyo acok talambek. Onde. Ah, sudah tu urang nan sansaro, bukan urang bansaik, tapi urang kayo sagadang-gadang e, kayo gadang e. Tapi pitihnyo ndak bamanfaat untuak inyo doh. Iyo mah. Sansaro iduik takah itu tu. Ah, disimpan pitih di bank, tapi urang lain nan mampagunoan, urang nan manyalang. Naiak kapa tabang, gamang. Naiak oto, seso. Naiak ojek, pucek. Makan sagalo ndak lamak. Dek asa pitih ndak barasiah. Yo, parah lo, ye. Parah lah, nyeh. Ha, jo bini bakalebon se taruih. Ha, beda bana jo urang gaek nan dakek rumah awak dulu. Gaek tu patuik dijadikan contoh. Ha, baa lo caritonyo tu? Ha, nyo tingga baduo sajo jo bininyo. Nan anak pai marantau. Ha, gaek ko umuanyo sekitar 75. Bininyo sekitar 73 lah. Tapi gaek ko, deh, romantis bana ka bininyo. Cie, cie. Inyo mamanggil bininyo, "My heart, my dear, my love, sayangku, kasihku, cintaku." Pokoknyo romantis lah. Onde, iyo bana romantis mah. Iyo, kalau mintak kopi, "Bebeb, buekan babang kopi sagaleh yo." Iyo bana bingik awak mancaliaknyo, Les. Jadi, dek ingin tahu rasio keromantisan pasangan gaek ko, ambo turuik ka rumahnyo. "Nyiak, buliah batanyo ciek, Nyiak?" "A nan tanyoan ka den?" keceknyo. "A rasio rumah tanggo Inyiak sainggo Inyiak sangaik romantis bana ka bini, mamanggil bini my heart, my love, sayangku, cintaku. A rasio tu, Nyiak?" Dijaweknyo, "Aden lupo namo bini den," cek.